no mukia bwogwe to makigima ekerenge kenene ky'umurubulyo bwomo Brighton Makori ni gairire ribagerio nagwisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo rituko rya ijuma chinsa ibere cha butuko nabo igwa moiroro rituko rya Jumapili chinsa isano na isato cha mugaso ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya marokeryo ya Bible. Mwanju murire on Ndizi TV na ninejinga gichabe ngo kwarigania somo roberi bwo muganone ekerombo maite na eskabu no bwato mugano korende nigo na ireli bagaria beno kwarigania somo roberi oyo bwo mugano one oyogo jakira lituko lichuma ojakira chinsa ibere nyirona abo to bwatia sense meli ye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital oiga sense meli ya YouTube na boko tonyora Ndizi TV News okonyora chingaki na boko to tweet at Ndizi TV News oyekerengali kya unaboko na kugitoma gwetira sinamba era skini ya wigora bwo na kwari ni asenjera ya bene obana nje goikomweri kerero tuli na pastor ose Bishop Charles Saboke keronera gotwerera umugano wae karibu sana Bishop aseji studio jeto kero gotwerera umugano ninga ni bono orate yu mwanjumuria ainingo ngandi goiboretwe nande ntuma gusuka gochibosyo amaria tanje no Murande Charles masomi Saboke igongi boire korwase Bonjali sema ya Bonjali asakuru kuge sonso nonka ene nongi boire kurwa somochie oruka masomi somocho yoruka masomi nyombenke yomongino kurukwa mora Agnes mora masomi mwaka kyo Bishop kwa iboretu na bomanda utakumanya mwaka kyo kwa iboretu nalia kumanya bia mwaka na iboretu 1963 December tarehe 12 December mwaka wa 63 alina iboretwe ndasoboke mabolia to iboretu bwenga kiyo bwalenga boge mabuya bwenga boge mabokong oboge mabugo struggle tekero wote boge mabugo struggle mborbi meto mwanju mwana ta kumanya go struggle endagera chianga gora motebi ngata kumanya omanyete oboge ma bwa family yaito obwa renge chi family ibere chinyomba ibere munangi nyorete nje sokina kwane omogaka iga menyeta aengirita se nyomba nene kubwa se nyomba nke yone nyomba nke tumuna tugukina tonyorete mama ochandegete kwerigeria asobo kongwari aju no mogaka ni garenga se nyomba nene mwaka ngokorarenge gasi ase muchokisi ali sebale koroke community korarenge gasi kakiyenga kiri abakoroni wono ntubone se nyombe nkento obwato bokongu because kwenyara nkware ngororo mungino roche bangina bali banyome tukale mba bwata masomande ono mungina bakwenda ogenda mugondo akagondo twabwata nagasinini twateka twabwate buli mubuisa ine konyongo turateru bulimo kale mutwabwata gakego ono mongina mono na maruare konia ona guturagerire ndenga kiyo paka tukana gukina rendo buge mabonga bunobu mino namba nga kwarangina mona yo monne cheondo yo kabere my sister naro nero lengo mutangani na chitagasira nkabo yo kabere my brother ole kombwatia ole maremu ero lengo yo gatatu tubwate my brother ole kombwati nere ole lengo yo gatatu ebona tubwate my brother kombwati elia kano kwa Elicha and tubwate my brother kombwati elia gatano kwa Steve and tubwate my brother ndoko kwa Bundi inera mokokoti na my sister Simbaro babere Bishop ka to ndete kana na bora kwa ne bono kiara na bo kwa ne family yawe ka to ndete ke gorende bono bugi mo burende tutaraikira ase family obugi mo bumbu alengo bwe struggle bugi mo bumbu alengo bokonguro jo obugi mo bolia mongino mina tabu atikende
igo twale kuragerera kibati nande ngakiria bang'ina baria bakoronye tocheti ogende no ndoche turi kuragera bono ritukeri bakori bosene ogende uri bosene amapera oichorare lakini ekero ochiete roche bosoka genda mugondo tiro nario ranyare kuragera lakini ndo bogimo bwo twatemete kwa na ne skuru ngakiyiro cyo bogimo kare bwale ngo bakongu no skuru njare ko beire moyo asinge njo to kwa ne skuru ko lenjara musuko kwanyora musuko to konyora bone kanyora ngana no go some kwa lenge gasi enkongu sana ibono na masomo ticheti ko genda tambe akibona bora odere no yo bakongu bale ngona boto deina skuru ki wachete ndanga yo boroso ora dine na masomo ke bishop na jete ngasome skuru yale ko kwa Nyamakenya primary school I think naona asomete skuru yane yo moerio na ndeti njeti gwetani abo ase primary school na asomete baka klasi sana ninche na tikete skuru tali mo ibori on tikete rende singe njobo kongu bori okogenda njara wono kogenda limo tokogenda gwakura wiki ya mukwa mana kogenda elito oyani okupatisa kogenda skuru so igachega ikabono rojenga kidna korondo njarengo ibono kwanyoranga korondo njikadi je abana baga korondo boli chibesa chikadi mwa juice chiasa ine chibesa twala ko chibe chi tongoro chiri chia renge chia kale chine chitwale ko chiasa kwanyora kwa enda hotel kwa gora lindas osikwa burege pande kyo mugati osikwanyo kwa gore chai na ende se korondo ina bokwale ko butori tukoligima asenge njumono nyoto chietika korondo ibono no menye ibono maete ogwazeti ibono umwana umusinyu kero kala se korondo bono ndagera te yogo chakoli ene wathana mino mwarenge inse kabisa ngimo kwa karusi chibese kujira bono korondo ngete ne bibarua bono ndo gikokora kore igakende iga onyoro muntu gotumira ko ire siringi ibere soko ire siringi soko ire singina chigo chiro chesera korondo nere bese kwale konyoro bese ndite kwale konyoro igasi nare gokora boso ibero mungina chiri ale konia gento kiaye kwa muiberange kwachira kwanda kuchesera korondo igo ndingwa tabana tari muibori ogera to katika skuru inkie goro giarenge to katika skuru no botako no botako boro chotari koragera kogenda limo kugocha lunch kwanyora ndagera teyo no bokongu boro chemo moiborio musacha teyo mamu minoro maito mungena na kongu sana kolero umwana mumura amate bigende skuru agende skuru nabake ase chinga kijiri no ne chinga kechabana kinu moiborio musacha karo nabu atengo tokonyare bono jo magaka igarenge kobwaye arenge nyombe nene ntoto kale nyombe ngani ntutole no mungina tare gotonyara maite umwana kare gwasinyire so bono bayarenge bugima bunga muno bu lakini rende bono maito bugima buna bwarenge obugima bwesiturago bora butare komanyanga mbocha gwiko bugima omuntu ora ikase twikire bono bigosekera na tigeta masomo ona tigete ne uniform ye school ingira sana kwatigera bono uniform ye school na tigera na rekobeka ne ronkobeka na sibina na change bono muna tigeta masomo uniform na tigete na buate igobono gutaka kugore yanga ikorukwe yanga bosesa ati bosesa ruwali hinche na jagete kwegorera se ogosibichigari sanarali ale korukunya machi marabu ali lakini wana bishop tutara ikabu gwatigire skuru gwatigire standard sana wajage okora korondo waka korondo yegwa kajireka gwaka korondo mune skuru yao ose gwanyire debuna korondo ngamune skuru yao no okobokera no okwaenda kwali kenda ali osineri toke kwagura ande kwera na korondo no mugwita kuruma mpaka marago abaramu agakina barabu korondo na barukonya batigire skuru ose baromba akajire skuru bale bona bande mbale bagojesa korondo bagosoma na mbale bale batigire munanje lakini abange mbali twale kumena na bali chiri perio tukoroka abantu bali basi abana bali basinyete mate korondo gakora konyara ante muri korondo kuruma mpaka no abambali bono moteba nitinga nkito joza mageji gotokorera so abange kwa konyora uyo kuba join no uri rure skuru era ichanyora ngujesa muri na era chese na abande mbali ba chese ta korondo ina kini bagasoma na ndi bagafaulu keronde asenseme ya koronda ketumaudhia wono koronde enja kwirire na ndoga chaka chimbwa chingao no ene jugo ibare ndi jibese egosengwa ngonya kwa nge faida kerwa kire koronde no enturi konye ni kare jege ndere lakini ngo kanyorire faida njane ngo
koronderia maete negento getekenga muno kubwate enswe okogenda rojo chukubwata ne chukubwata enswe yako ngaina wakaga nkubwata ore kombetuko kwa butororo kwanyara no bwate enswe zitobwate so koronderia nabo yarenge yakwa musugota yakwa lakini faida eria nene ngogole bosene yanga faida nene bosenga ukorere gento kende faida nene ya korondo ochogore lindasi faida nene ya korondo ochonywe chai maete lirikare chai gento gikoro gwe chai singe nyomba chai teyo ekero kogendo sabe chai oegwe chai ne toasti yo mogati okororanga kwalire gento gete gyo kumisana so gento geto kurwania ogendo hoteli ochikonywe chai ne lindasi ochikonywe chai no mogati engakiri eno ekero mwagajire skulu ni mwagajire muraba nene eno nyorenga kieno mwajagite skulu konya utaranyetiga nokwari ngoma nene kiara ngote buduri na ngaki eno yakare kwajire kora manne kwabwete kabisa gusai kwajite kubwate miaka meka ngakiri mate ngakiri yaito turi timna wane go mwana akogenda skuru ubwate miaka 3% ndiyo kwenda kubwate miaka 7 kubona konya kwaberu mondo manna kwaberu mondo man tujina kingo tabenga kero kogenda skuru ogwanje ogwanje tumete mwana bya bone kana buku bichwata bugenda skuru lakini ngakiri bono mondo nabo ogwanje togenda gozi kwa konya kwaberu mondo man ando go wikari skuru go kolikerwa ibiboko kwati kwaratige skuru jigwikibere baka mwalimu bwe bana ndikwa mana koirana yona bono gwathigire skuru gwaswire korondo koronde gwayakire nani ngai gwaswite goji bishop ona kara tu atigete nchenginyo de story ane boronge kana atigete skuru pi tu achagete na achagete kusibichigari alige sonso asakoro kunyamachi marabu enjere kwa nyamo Kenya nsalia ekoro kunyamachi marabu ari no tu agasibiri chigari chiagachire tu asibi to ayugibesa akara kwa ayugibesa echi bono kurwabwe miaka irono bono gumuntu gwakinire I think konyora akinire na chire no ni buru bono abero muntu manene lakini ngendete kono gusibichigari lakini bono egaika bono chikurubu chiri twale gusibichigari komo bono tukacha kumanya amarua bono tukachakire busa no konyora ngange busa kwa kugwe tuchakete jinkara tukachaka una konja no jena amarua yane ko ni gwalenge bakanyomba bono tukachakire busa ikwanyore beseria kwagenda sebusa kwanyore beseri kwenda sebusa kwenda hoteli ine regasi arenge yoko koleke barua yo kugeriti gosibijigari gosibane kwaro jando ba gosibisingo ali bona tu achagete gosibia tu achagete kurusho mochanga na gosibijigari ali tu bona abantu kimora iga tu anyore tabande mbaro entu tokasoro mbale tu anyore to entu tokaso tokachaka kurusho mochanga tu aonia tu asibijigari igo no bontereba no manyerete ke ngakiyo no mwaka gose tokonyora bishop ine miaka ngatabe miaka ya 70 miaka ya 70s 70s ga 74 I think by 74 75 or 76 tubona kwatene egari kware gosibi ebese mwakanyole kwenda gotumia songo bokia inkigyaro gwirira ebese donyitumia go tukugora no janga esagu yagarete ogaswase ogotumeka marwa osini kibisho gya ma tegento ke koroko bongaini ege goja gya tabada ngakieri bono ma edakara gwatikire sukuru wasoire chikurubu cha korondo ono bongo bwa okonyora botinete ono okonyora orengerete ibinto bibyo boliri byoka torengerete none yanga kwala konyora begeteria yemo turi go change because genta kana no orengerete onyora besa ogenda korondo gusogenda chikunywa marwa ogenda korondo because korondo yaron tu ayagete paka turabanta banene none ria budo tugusibijigana mokuro mwana mwake korondo lakini ndende bona bese ye mone faida ya mono tia lenge ngane faida ra kolere kende ugore no ene ngoko tuge busokole kende no kogenda tu asamarua chierero ando ira na ali sekwa genda gusibigari na ndonyore na ndemogenda lito obuke bukagenda igo ubwa marua gusibia one gaika marua ali kana tu achete kunywe busa bone ngakibona tu abera banta banene ikira bona miaka 80 abo wono no guchaka kunywe changa ngonto kasa kunywe changa ngora ogachakire busa kwa izire wono tu asoire changa wono ucho buke mamuno obu bona bwe changa wono roche bono maite no buke mabo kongusana no mongo no roche ko ni ale changa wone ga ikabono na bugo changa iga kwanda kwa muibira sabegete kwa ngotera ai bono kwa soka kujabu otitete lakini montaka kete na kwa gora lakini kwa ibara mamo mi iga bono egento kiri kwatena umsomino statomino na ba
baombeti yake salimu alenge nyombenge ingi yako kana ndi mono jari ko baombi kiagera na bakonyora na abantu barakonyora ndi banje nyombenge ba kwanje inungi kiari ko gara ako side line bishop ono manyete liswa leli ya print no mbolinga kikiare ko gara kisaba ale ko ba moyo kanganera ko bolinga kikiare ko gara kwale ko bia banda jabona tinko manya because inje jena nyore tenga na tombe lakini sababu agotombelia tinko manya because na nyome to mungi no yo minto my mother na munyome tene chiombe ege ko akakobuge ko rukeria talibo sino mungi na alete teigo so lakini asenjera yo kombia ine sababu ya alenge no monge na tana ko tete binkia mombere titwana ko mogoli mpaka bo bishop watera bana ngo no dura sentundende ya kebere mwanjumure no wede na bishop ande ko toera kabisa otigire skuru osoire korondo ojagir konywa marwa bono na jiko toera na sentundende ya kebere ekato ja wikamba ke karade bishop boniga akuranderia bantu osena barongo tigabare ongubo kie bakonyugo tosuka wena dura sentundende ya kebere Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi ebundi yengiya nigiakorolekana ritukulitanganie agoikase emirimo yao n'emashini eri yagotumia gosobosera bw'emirimo yao nigo bokorolekana magega yogotumia chimashini chingiya ekyo kigotoka ase eduka ya Gusii Star Shop ime y'omukyukisi nigo bakonia chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, a router machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, n'ekindi ekinyinge batarire ase eduka yabo eri ase ebara ya Kisii Kisumu highway ime y'omukyukisi ase amagacho a Gusii Plaza ground floor room number 6 naboigo mpabwate eduka yende ang'e n'ebenki ya Family Bank ime y'omukyukisi bakeresimi ase namba enoti 52 ibere enoti 52 ibere marakane gose enoti 52 kianda 54 inye 52 53 Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi Bemano manjumori nande toiranira sentundende ya kabira karana tuto bwati nyara nabokwara kubwati umurubiri ubumwanone wetera sensemeli ye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital oiga sensemeli ya YouTube naboko tonyora Ndizi TV News yokonya chingaki naboko tweet @Ndizi TV News oiga kerengal kia ogenda kutuma kutira asinamba ira siskini ya gurabu nigo to endate kwa na piece of charge saboke kara to ere sabali ya nga keburetwe ngoiguna onyuro ngoboki ngoitor koiguna ki India yetigete nanda jagoswa as amangana ye kanisa yogenda tubwatia asenjira ya beneficial ndingwate na bono nguboki wasoire tutete kumanyana ngikiagendera ekerwaja kunyibona kwaikire mba waja kunywechanga ngikiagendera kuchibosyo bono kurwabwo kere bugima bwa beto bokongu mwakondi nare bona bero monto manene atwalire kebande mwaka naro ore kwa maroko Peter Maroko se Italia orengo Montereba agachagante birigi besa nkoire Nairobi gas bona ye arenge atarangire gasi na ile tuwe gasi atarangire gasi 1970 70 na ile tuwe gasi yokorera so makomoka na yaro ngirete ngachinkarare rororo korera bana kumurindira abana kusibiria abana gunokorera rinde bono karera matukatari makaiga abana bagasoma abantu bayibona abantu abanene bari narerete mo gako yale kurukumiruka ari kararo matu na chitagasira no nakarerire bono okorero kubasa ngokoro kurwabo okorera ngite anena oswati no bakarira bana bona yabuno mondo mumuranga kikwara korera bana no lembo naiga
na baba na basacha nkorera bare kuri mbarikire bakuruga bakanyomba lakini mwana wese bonenga kiyo inje nare go siberia abana bari chianga na babekera na rosie no kori banyu bagende school igoro tari okorera no korera omwana moko tare ngo ekengwere tigarende abukonyora babera banene abana be primary bare gucha dale ko la kirende bono nche korosie ndagera nche ko sibie nyomba nche korosie ndagera kirento ino ima como korenge sichinga kicho ngakora sama tukona kole tororo nkaruo ande ma como konda gacha kandusio na ndakangira nyeri ngo kana bali gabwe narikire ndagera nare gokorera abu ne ndagera nare gokorera yani one ndagwara gokorera ne bangorera ne yanga so bono ande na igwete bono kware korabia sengi sei no kende keyo ona na baru chenga na nkonyete lakini nashukuru kwamba mbande leta senga keyo ande ma como kondo koruka koliko korukwa Katarina ukamuro mwabo Kristo bure nera kanyimuki nera keraigu na ndenkande nera kanyimuki akangira ase muswati mwabo ubure orenge goko nyomire gochia bare gokore gasinyeri bono Kenyatta ga ku 78 no onde nyeri ase na endo bore tese nyomba gasi ya nyomba yo sinje nale gokora kiregento na sibina basibili changa na akajibazi anda no yema bere na usendagira mambi abaro sirie chai 78 no onde I think by mwaka 80 karuo mwaka 81 iga karuo ro ndia korositio ndai getenkara na abeiru monto manene bono na bana matebeti ntwanjira nite aganko ba mutebo na injina ro stia ngende bona kere na nanka bona ina ira nite bono ngamana go tanga be oncho ngajaga konyu bono piwa ri bono kabisa ngaba bone bono gaswa marume because ona achete bono nkanyora chikurubu chiringa soime kachaka kwati chinko bono tiga ali na ali konywari tuko sibyo mochanga bono kana soete tibuli kabisa konyuko lyokobe Elio korunyeri aro nyeri amaruna arengo nyeri aro kwa kanyegete ali na kanyegete bona kana inalita ali bona chagete konyu bona kana bona ali kwati chinko na kwa maru osenale mtwale mechiche chebisima ose twale machicho twaburuga umuntu ko kwaburuga nichi basi twale ko igwenga kiri nichi basi chinge sana karo ko kujisiringi sano abura ale mero monta sana na sana ngakiyo so obugi mubuno bokongbu arenge bwankaria tingi bono so amarua kabo mogotu bono kabo muntu bono saregete umuntu tabwati mutu na maega omuga konda kandorera mabera rindore ko montera baganteberi chibesa koire Nairobi chigo korigerie gase Nairobi I remember muindi okorukwa chiwa samji okorukwa Jamil kagenda kamusabe ebiba karange ebibe linkaoni kaoni siringi 300 ebiba yakiwa musabe bisho ebiba ya maji karange takanyenga ncheka yoni kanyori transport yoko na Nairobi agaokonyo ana musabe tagankonyo ibonere ya bete transport ya yoko na Nairobi umuga kolie karange na Nairobi dana gasoe gasio yobo Tandi Boy ase chigari cha Kristo bure chikoro kwa rungarunga roadways ono tokaranga kororo muno mo Tandi Boy ase conductor muno conductor asama tukamange sana konde Nairobi konde gasi ibono kunyunda maruo bono maeta marungo genda areke wango bona arure busa ne changa bona GPA ne jisigara bono maeta kero bono kwanyorere bono kwagira chwetire bona eno monto manene bono gacha kunyo maruo abantu bande bakoraki bono koranga na eno monto bono manene lakini maruta iyo na ara mabe na GPA because was Jones kwale konyora igomo ko ndari chiarere ba so bugima baro buti bwalenga no bugima ngori kiroko kolegasi o kwanyora na wale faide ndeyons bugima buntu amenye to bugima bokongu Nairobi nako tebinga koru 78 miaka 80 nkairana koru mwaka 82 ga na chiete Nairobi mwaka 85 ga na rueta 85 ngaina Nairobi ekana Nairobi strage yo kolegasi na kutiga na kunywa na kolegasi na kutiga kunywa na kunywa ono ngachanga ikase kete 1990
ngatige gasi nje bweko obo conductor ngatiga kera natige gasi no bono nganyara bero montereba ne bakobadero na bero montereba bono kera natige gasi bono ngachaka gokole kurende kaira na bono kibira ngachako nyoma ngibono gutigere gasi na tikete tu na rujenga nimbate chibesa kana enda nda nyina begete chibesa post bank bono ngaranga bono wabere watenenge na ruzi na konywa kanyuchi kaya pi Nairobi ongo kwa menyete na komboete nyomba twamete no mungwana gete twale go changa igatwakana twamete kibira number 8 bona bono na menyete lakini ende bono naro bugimo bwarenge kana atika bono gaswa marume 100% kunywa urumambi paka marago chibesa chiri nare bugate Jonesby post bank ya kaira na bono ngachaka ko osoa sabantu katibono kunywa muna lichara bono maitasi naro kwa lichara kwa bali siasia bona abantu bagotama bagokora guruaria bagutaba nitubugesi beti change jere chinchabu tubugati mutu na maega no montere bole bono obuge makara na nyora na lire chibesi Jonesby na kolire wa 1991 mutinyo gatatu ali nyorete njire kurandikwa Nairobi ali sakoro kumakina kaina no bugema bwana se Yesu senge njakara na ale kurandikwa bono nganyora ninje bakurandi bagukwana magana umuntu abantu koruse no mwarenge gabataka mwarenga abantu mo okunywa marua na roko orogeire gutara Nairobi akorigire gasi akobulira nganyora ninje ke mukyo koboko igoro bugema bwane ngasaberwa kaina no bugema bwane se Kristo 1991 mutinyo gatatu crusade ya lenge go crusade ya lenge makina na ale ku Nairobi na magoro kana twa na Nairobi mami twalige ke barua ke kobora kwerana okonyora gwakora gwaja kwa wasibera lakini kana umira na lingana nya sa twalenga abantu babere njenga njo rio ndakanga njenga tole oyo ndeno morebyo mino margo twalenga na kitajete ko survive na matuka makega na chitagasira bone elio kugenda se okara konyore crusade kwa bangito jiko siba gose bono Nairobi na leguru ngende kibira to okoraro tanywete ya ete barako babutambe we kwenda sama shabiki onyuma yo chikorara maete kala maruna ararenga burangeti because utarare titokorara pako nyuma na uchikorara so na bangete ngo ikalia ngende so ya sama shabiki lakini kana nyora lingana likurandi kwase crusade ga no na ena ndito buke mwana se Yesu kurwa enga kiyo ngachenji go buke mwana bugachenji ngatiga marua yo kabwatie kanisa iyo asabante beti abantu barenge kabwatie asabarenge bakangorokelinga kingo saba kongorokelinga nya sae ngakonga gasi ko na rigirie myaka ebere ga ndabwati gasi nganyore ko ndiki nyomba ego bantu tebene karori gwati gete bontere ba nkwara bete myaka ebere ndabwati gasi ndabwati gasi yoko na kwa bate bese nyinge ndekwa na mwako yo me era bese to kole matuko akole tamatuka makasana lakini bona ngamana kulie gasi kabora ono ndege bakoroka nga bona survivor onyore stonyora ningi gete Nairobi kulie getumagie siringi na nywa maji getumagie siringi na nywa maji kale getumeko ko butore 15 siringi ego butore katikati ya 10 ili kale ne siringi oga tema ko sabe bose bono monta ko 10 bob kwa yeri 1 week ese ko kila ditu ko kulie siringi mem bono wagorira mangana gwajire kanisa gwasabeire gwaja ko be kanisa ekero gwaso ase kanisa bantu mbare ba gosekete na bono ngakinande group eri yonja arajite group eri batabeta na kule bande bakatabona na kule abande batane chibasya ngereire lakini ne bise tentari komena na barabu kana monyo te Kristo na kolete 6 months to komena na barabu kana to ajito komena na barabu igo banyore tendo monto mwa bakakaga ne college na chiete bakakaga no college ya serikali na chiete because bono ndabete bete chianga chingi bono bakuringa kai na igwa chiete college na serikali ekakurigete na idari serikali kama ya Yesu Yesu nsibiri gabono nje na onchukire na mwanjire Yesu gakonga abu gabono egasi gacheka kanyore gasi bono kanyore gasi ya matatu gasoa ngataka ko kolegas ko manyana tokaenda Kisumu 1992 kana tuenda 1992 Kisumu 92 na linchie tenka kanyoma 1992 umuswati mbwate bona iga
ekere na nyoma muswati oyo ona munyomete nde bado montereba ande nde bado muinjilisti bono ono na abi kongere bono na bongo koranderia amangana kabisa baka koigunga bono mondo yo kwaneringana ngakora igasi Kisumu 1992 93 94 95 96 97 gogo kwa 98 nkarwo bono gasi bono kaja familia ya ero Nairobi kwa enyora family ngusi ngusi kende Kisumu na jitenga nyoma ngacha nyoma katika family ka kana kolega sana kinale goja weekends nale goja weekends Kisumu ngange na irana ngakibokero bono mabwa ngakibwa change kero ore kero bokombe ninga kirbono kujitori kusiyo chikonde kero wajagete amangana au ya mangana ye kanisa kusibono lakini kero kwa kero kombe obo maboliwa kero kwalenga ansenseri ende totene yo musunde kero watori kiro bono ngakiyalenga obo ma asomo sunte bwale ngobo mabokong bwo mabwale ngebwege tiro nyo tomaite getiro bwale ngobo mabokong sa because obo moroche konyora chibasa negasi enkong konyora ndagera negasi enkong konyora chango kobeka negasi enkong no wesibi negasi enkong no kwebanga muno muntu mune family because oro isakuri miaka yane bono I am now 59 years mbono mbwata bachukuru njono muntu kanga bono mbwata bantaba nene ngabono mbwata bachukuru no ensita saba busenane lakini nanyore tukonyoma asinge njo yobolebi asinge njo yogo komenya sense no komenya somusu lakini ende nashukuru Mungu Nyasaye na baba angete chinga kiecho na chinale konyoma lakini obogi maime ya Yesu obole tofauti kubobogi maboria because obogi mobo muntu randite kurusedi alengo mosongo agatabanga ekere gwachira se Yesu ago kwa bionse nchebona kera na jete mutu ali na kete nganga igali ngo chikoego na Yesu na baba ko yanga Yesu na baba kwa chibesa njengana ga mugama wako goronga itene yanga ngo ne chibesa lero egure nga Yesu ngo na nali yanga ne chibesa lakini ekere na asa berungu taboboka na nyora yanga na besa kwa tiki tebu kwa nyore Yesu wasike chata sanga ukija hapa Yesu atakupatia nguo atakupatia pesa kila kitu iko hapa kai ataba lero na umeire wagwere kumbe umuntu na gwerere Yesu meza na bisho bwadera bona ande mwanju muri gono wetana bisho anda to erabano kujitoro wika ekera kira sorongo rwa gusimba kabona bwate kanisa ase orongo rwa gusi gogenda utobwate teturanda somudumo kumokego kwera tora sentunende ya gatatu Ndizi TV obwansu bwomugusi Eduka yobonchoreria ya Kismat Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebinto au tokonia asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge chi dispenser chi washing machines chi TV set chi generator chi microwave gati yechinde ntobwate chi dining tables chi sofa sets chi TV stand ebitanda chi coffee tables ebirogo byogo ikaransa gose office seats ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo au chi duvet amarangeti chineti chogotanga chiumbu ebinto bya jikoni boigonto buate chi thermos chi hotpots chi sani ebikombe chi pressure cookers chindagira boigo ntobwate buna emechere amasia mandasi amaguta yogo karanga boigo ntobwate ebekari yaito yokoroseria emegati ebikoroto nigo tobwate bye chingencho au buna ebyeskuru cashews chirabas chi sport shoes asabanchi bebinyuwa ntora batiga magega asengencho ntobwate nsemo ya wines and spirits ase morego kie chianga boigo ntobwate chia latest design chia bana abasubati amo nabasacha ensemo yokogo kia bana ntobwate chi toys au chinyange nebinto binde asebalia mobwate chigali timo baisa koya amase asengencho nigo tobwate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building Kismat Mega, the only money saver in town. Ndizi TV obwansu bwomugusi
Anjumuri kerana kubwati umuroberiu bumuganone kerodonde kwere kadona Bishop Charles sabo kekera otoere kurubwana bwae oikire bono nando momunyenya sai bono tukumana oirenda sorongo rwagusi ningi akorera sorongo rwagusi ndi agidaka kuri kanisa yae nande ingi akorere yote toendera sintundere ya gato tina genda kubwati sense media mitandao tonyore Facebook tonyore Ndis TV News Digital oiga sense mo ya YouTube na botonyora Ndis TV News otari kwa bago tweet at Ndis TV News boigo kerengel kia genda kutuma gutira sinamba yele siskinia Bishop bono gwatoregire ndi wajituka na sorongo rwagusingwa thina kwanyore no ne family yao ndi wajituka na bona sorongo bono na ruete Nairobi 1992 kacha Kisumu karu Kisumu 1997 kana naru Kisumu 1997 ngachaka kana nachaka igo natige gasi singinjo na igure nganya soundangi nchakurandia nginyolete nga umonginone na chite gasi nare gukora gari yo njagwete ije ritukuno mo conductor kare agenda kora suko wani ya nkanare ndekere naira na Kisumu gari yabeire asaga ndere gukora gasi ra I remember kare na chite ntukambe tuno monginone 43 myaketatu yani mitinye tatu aroje na nabeire barimo agenda bakasoba akabatebona mwako tigire gasi bana nabake abatabanganya sa umurangi korabne barimo oiba yakanda mune barimo na oiba bakamate imwanyo manitanga na chandeka simo chandeka so na bachite tutali kokwana jena kuboka maminaga na nachikorandi era marago singi njume ya nene yotenga na sound dange ni nyale korandi na taito kumanyanga nki abana bakuri na taito kumanyanga nki buge mabole tatikane yotenga ya nene sound tege ya ndonkorerega so at least ngakorega asi yo manene soko na korandi na rasete kanza ko furgo sperde sabu kala kolega asi amona orobo mbwate muitori one na rwangere tu kusumunga ndo chuko kolega one kreka 1999 December alina chagete gasi omanene asa kurukia ruta nene igorete kanisa 1999 yaringe December achake gasi omanene oro tukakore gasi oro 1999 2000 2001 2002 2003 2099 2000 2001 tukarukia ruta tukaja tukaacha kanisa Gesonso so Gesonso tuliendelea nayo vizuri kabisa eweka 2010 sasa naenda kwanira gachaga dala jambi chaka gasi 2010 kuru 2010 paka bona iga bona na otore tara jambiria toka na toka kolega umanene gasi etafauti ere ase tara wa bolina soko toreka na somo sunte faite ere ga iga nene ringa igo gutwaro marende gento tangani ko umanene sa ekero como korera ne faite nina simendi sa na cha gutwakana ekero to como korera namba tunya sa ngo gusiseni yale because ekero na cha gete kurandi na mai de ne jiba sango jibanyora na mai de sini jiba sango jokorera na mai de sini jiba sango jikorigi because sadake ntangani yale ni siringi sana ibere nyombe twale wakanemia David ngogoja kubekerania twakane nyomba nje gogo sate yonale kubeka mubuko twale ko nyole sadaka twakane nyomba because imeyane na gwete murandi nyasa lakini gwetera sabu nasaka igora cinjira cya mwanya bantu jinga cinjira cya nyasa bono gangwa deona abantu bane bawo de na kwa beri barimo gwatigire gasi ndi banja na baro ba accept na bono yaya waje gukora imirimo yo mone mbanjira neti paka karaba chita ko roborabu kata kaba chita ko binjo bya chenjiri lakini ribi tara chenjia no yo mona ronda amete paka ngama jiwanjira ya ndabiti mujingo yonge kwale kutigire gasi utoka na kotaba bwana asifiwe uko na kuonchoka na nemichi manga bwana asifiwe umuntu kwalenge buya kwale kole traba endagera kwale tebintu kwale tichibox bono na kotaba bwana asifiwe nkaga na karansa angetri ya wasindengere tiringana rio monto liankwanira lakini moiko kante bigenda mutu tegotegera mangana yo monto iyo endera muna na kurangire tukanda kurandie enjiri yo manene bono riguger kwa bere bono kwa jaki kurandie enjiri rika ngwate banka seino amaruna kabero inkaro kwa nyirandire tigo se kwa jeto ga jakurane bisu kana na chirite litanga ni bonse pimbanjira ti bonse no baro chinga na bere barimo paka mai mato manyene onte yo bwanjira nte ma chiango chiane Johnson twaba my brothers boss pi onte yo bwanjira nte kini bono mnango kwa tebiga umuchibwe sp ojeto ga onjoka paka mai mata na onjokete
paka my brother bona na ro mu pastor ya ukombwatiria gatano na mu pastor bono korado debingo igoro esabari yawo yobokoreri bo manene ngakiunyeroje goikaboni gabisho esabari etari gento ekere bwirangireti na ekere urangeirie mbaro birangireti abande bakwigure kanisaga oyetigire ochire bosochire Nairobi orure Nairobi ochire bosenga abande mbaro batagete bagenda ase bakuchake gasi banyore chibesa ekere na batebi na chakirite gasi yo manene besa njare ngororo besa yare ngisiringi 7 kare chegete 20 twale kumukia mahoko twatawanya sawa kolire bikone siringi 20 ni sadaka ni sadaka ini yare wakano nyomba nche na bwate birengera ringa gokorero manene kwa igore chibesa no embono tindi kwa igune engineer abandu nyasa kwigora chinjire chai because nabo kwa igwe baso nyore singa msinjiremi lakini tubwati that hati ngaki ngairenga watagete because ikina kinya sako ese moye kuminya sana baokwa munatagete romanya turi ko ye force turi ko tebe abandu ngarasi monge lakini umuntu nare kerenya saba kunitabae abuno ogose ni kwa kole no ene ndagere no ayo because bono iga yango kolega sire tokoroka full time bono ka stay yo ndendi kire koru 1999 paka bono ibona so etega si full time como kolera nyasaye na ene ngere takora kolera nyasaye lakini igen tugyo kanaro denga si nyasaye nyasaye tali kugotika because abana bono bakinire abanyaruka banyumiru bono nimbwata bachukoro batatu bonsi abanyaruka aba negasi bagokora mura negasi agokora bono nabo koranga nyasaye oyo tugo sasima tali nyasaye ugotiga nyasaye ngo seseni yale ase chinchira chiaye chiabene kwaranga maene nyasaye yo ngokorere gasi tali gotiga bantu baye koruase na aringi nagote bikuru gwati chinko koruase ukonywa marua koruase paka chinda nchi ndiete ntakwana igo na tiokereta abantu baka abantu bale gokorora batama kwa bwenki abantu batamera baje goikaransa bagotiga singenjo ukona kurusi chinda gokoria China nandi chale kwanza sana yani enda nere ye kwende yale kwanza sana so bona keroko na koyeta kuna uko ayo ko yubuya because yenga ori jiri dali kwanza ori onde leo jikwanza ayo bona chikoli jwa so bona enda yo ketale kwanza ne yamako lakini ye chianga na kwale ko kamono so abuno onya saa kurusia abantu wekereke wange eke wange kina ngote bikia masomo ase na igetabu gento nke yo ntakole bona iga ege songo go kwana ngosoma ne biblia na bonkora ndige songo na so mire bona nimbwate certificate nimbwate degree nimbwate a PhD ni so meta Kisi University ka certificate for 2 years so bono ase yeso nara masomo naro mange mono kuba masomo ari nare koso nare ngakibiso wana wajidoga jago join ya masomo ekere kwatigirte sano ani bagote no wade mbaga so meta bono theology ero na boko soma na ende ke ntonkere nyasa kuru bongaini bwaye kwanyora nga weburukanire kwanyora ko egesongo giachiro automatic bona bokonyoro kwane gesongo na bokonya kwa chakere nkora ndinde sabe sige gesongo kabisa baka nakora ya niko monta yangu atigirte sana monta ta kumanya na embali bakorete form mo e burupitiara ndike songo takonya uri gete baka form 4 ta kongere gesongo ekero to ndekera sumurobiri ubumugano ne abantu bari bakwigure kanisa boniga umuntu tena yaya abane jibesa bakuri ngakiarora kwaneringanire kinara gotabanga kinyo ne jibesa nare koria nare gotige gasi ngakiyo nare kuri kiri buiko ngakijiri buiko nare kwa kumusara ngatige gasi ekanisa nsiringi sabe korwa esadaka rengani yanga siringi saba na siringi 10,000 ne jibesa kiri bingi kiri buiko 1992 ngakiyo paka 97 ne jibesa changi nyinge sana gusiri buiko muna bono ogende eduka esakatwa jiri supermarket edwe yamona 500 okubulia box yebintu bijire igo jibesa chinde jiri chingima ogende nyomba obatigireribu ebagwito mutinyanga ebere so jibesa chiarenge chingia lakini okurangirirwa ne tofauti no kwerangeria oyo ogocha bona arorenga masomi ko gendi ari egari takomanye egari yeye ngarama ki egarama erinya sanda ngerereti nero gerete mbwate egari bona ndi nyente igweterio ginya sai angagari tinye bwate because yana igweterio ginya sai ndari masomo na bwate tari gasi na upright ndebenga na upright nkuri kungoji ona aruete kurwaria magokamasa ndina bwate kenda sa account
county ngatige gasi ko ngaja kumukorera monene Nyasaye wina chagete gukorera mpaka bonega nero kuruku Nyasaye umbekire siji media umbekire siji radio umbekire siji TV korandia abantu gusiengi maba maitenga Charles Masomi sabuke ngoko igutole Charles Masomi sabuke ngoko igutole asenge njo yake asenge njo ya Yesu ria ontole tiole meyane nero bonda buane nero botene kubwana nare orisikali oroje na tago tiga marua akore mere bende mengao ngakiere bishobora mate umuntu kunywa marua tigamba tebiga marua nanyweta marua nspi nanyweta marua kurukwe busa karua marua kunywe changa karua kanywa marua kurukwe kangara karua marua kurukwa mitini dawa kanywa marua kurukwa muchuchura kanyuji pia Johnspi kanyuji sigara Johnspi kwa sigara ya kurukwa score SM to alikuwa ngasimora milionea to kanyuji sigara ya kirege ndo nanywete lakini ibinte byose paka Kenya sore nanywete paka emerana ariete lakini kerebia igetomo helio nekane mugitia magoke goro ngateba Yesu nyabere Yesu ekranya anyabirite naenda kansibia karushikire genta akabeko bosomba bwa yeme Yesu ekara kwabere gakobeko bosomba bwa ando beka no gosizendiwa bonde gento kelio taroji omuntu kunywa marua etware korongo mwalimu nero bwe korabeke suti tware koro omuntu olikire nero ranyole kibesa bono kumbe ntu amaitenga Nyasaye ekara gotoliri Nyasaye nero ukoruchi besa se muntu ne bwenzi omwegenire bono igana nche na bombwekene muntu ne bwenzi okoregazi na bombwekene muntu ne bwenzi olikire because Nyasaye olingo safu igare moyo na maite muna kondageri na maite muna konsenseni igekero gutiga marua nuko na jeki na tiri gote bingotige lakini ekera na igweteri ngana lingo nkuna nga marua ya agosiriri amarua ya koirobota kamarua ya gochaire nare kogenda asenge gukerogo nche no kole majimbera mbuta so muchi mutinyu mugima tomenye tabu tukona kunywa maruto nga maji ama oji lakini bono iga ankurigeri gwekero ndora kane ko ruari gwikangirwa sekero kya moto karanse ngwa masikani ingi kiagarabo na singe ya Yesu nare nero iguro mugano yo iguro mubiri bw'umugano ne iguro na Charles nigatigite isano nere autigire isano aje ko abnaye gose to mama na bago gendera tende igana hote na Charles gako endigali utigire isano na nje ndigire isano bono oye na tigire isano bana banu ndire yo tigire isano I think abana mane basomire pa university bakori ono gukora bari gasi igento gyokanda teba masomo negento kya muhimu onye kubwate nyo muiburi ogosomia soma enyo yano ndege ntunkere kyale konta binga nyora se nare gosoma buri nchake munariri none nare ko robo sokuliri gumbaro ngangira ne muna bantu bande lakini amasomo negente kya sana igosoma tubasa kwengera ngana na bogotika muna natige kiro muntu nabate taranta na bora atige to tuare taranta muna mbwate stock tuare ke muna mbwate lakini umanyanga kiro muntu abwato kurangirirwa kwaye igosoma negento kya muhimu tugendo togusukuma bono negento geko kwa masomo muntu toko ba mutajiri toko ba mutenenku onye to someti ase kenyire bono onye gogosoma soma iyo ndio mwito yangu lingana lya audio mwelio gojesu mwanjumuri uligerio moroberi wo muganone ndirieli bishop lingana lya mweli ne linga Yesu ngonyarale lekerura mwegene nguchenjia robogima na inde no mbono guchakira bonega na bora atakiko na cheki na kiao na Yesu Kristo nare tayari guchenjia bogima bwao onye mugako okonywa ayo mone kara chenjio mungina na bogo chenjio utoreke usabiro mugako onye mure mwensi ase nyumba muri gete program ye manyanga na bera batalia maruo kamukonywa ebibe ekebe ne chisegi cha nyumba ibine bibe oko toreka ngobinete na maruoka oko toreka ngobinete nga intwe nabanyabibe tutige bibe byeito nakera kwatigire bibe omwigene Kristo Yesu nabago gosesenia Yesu nabago ikeke wanga gowikia munangi kireke wange kegara inche manyekane ta singe njokora ninjiri botene kubwana bonene Yesu botene kubwana bonene okorandi Yesu botene kubwana bonene no marembe tubasa konta bicho basara bintu binde ibine bintu na menteirwe ngote binyasaye mbiya mono kirikende gyosa ngeire ngote binyasaye mbiya mono igore gento gyokanda gosabere ngeringa chenchi obugima bwao oyena n'obugima bwao se Yesu orere bose Yesu tari kukonyarera bose tari kukubwenia bose tari kukumuikorerwa asirida ya Yesu Kristo mbe mono manjumuriria kero kwanya libaga alia okurigerio moroberio wekero twarenge na pastor Aboso Charles Masomi isaboke kuruasi kanisa Anointed Faith Mission yegotoka sense meri ya Drachambiri otorero muganoe kurubwana bwae ngakia kinete ngakia tumegeto ngubo kya bakabona aro mu bishop nandekera toiro gosegeda no gosemeribna binde byonsi na bikonyarikana kero kwa mutigiri Nyasaye gotonyorane angikande
bonchoria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yu bonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya Kurochi County sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe College ya Tenacious Harbor niyo igurete imirango yaye guciase bari batagite kwegera ubu bweni bwo gutumika imetegeke gusi aburukigwa bari babwate alama ye D nabo bagosomera imirimo buna certificate in humble